Hajde apo, hajde moj, hajde. Ja, toch nu? Ik word ook toe, masz. Wat zie je? Hoe je ook hier. Hoe zit je? Čaš, jel si kjoš? Tu je sliko. Kako je na sve? Kuda zëndë këtu kjo? U këtu. A zëndë edhe? Kuda të që gjerë, më në ka. Dhe fut e këshullit dhe. E do aty.